On est toujours pris au piège de cette monstrueuse tempête. C'est dingue. Le ravitaillement a dû être annulé et on sera bientôt à court de vivres. Le capitaine Opara a donc prévu de nous faire hiberner. Allez, May, c'est l'heure de la cryostase. Oh, déjà? Oh, t'as 1 heure de retard. Je me dépêche. Je laisse tous les capteurs activés. Comme ça, à notre réveil, j'aurai tout un tas de nouvelles données à examiner. May, on t'attend pour la sieste. Désolée. Bye. Can't fever whenever you're around. Can't fight the way that you mess with my temperature. Oh, can't Pourquoi est-ce qu'il fait si froid? Debout, Flocon. Réveillez-vous, les marmottes. Alors, voyons un peu ces nouvelles données. Les fluctuations atmosphériques au-dessus de l'anomalie ont continué. Oh, c'est bien pire que ce qu'on avait prévu. Il faut immédiatement prévenir le QG. Mais d'où viennent tous ces enregistrements? Flocon, combien de temps avons-nous dormi? Quoi? Non! Overwatch serait venu nous chercher. Et les communications sont coupées. Quoi? Personne ne sait qu'on est ici. 1 minute. Où sont tous les autres? De données accumulées. Je pourrais sauver des millions de vies. Je vais dévoiler nos travaux au monde entier, mes amis. Enfin, je vais essayer. L'antenne est cassée. On ne peut pas transmettre les enregistrements. Je n'y arriverai jamais seule. Si seulement vous étiez encore là. Merci, Flocon. Au moins, je t'ai toujours, toi. Voyons si je peux faire durer les batteries un peu plus longtemps. Quoi? Qu'est-ce que c'est? C'est un message d'Overwatch sur la fréquence d'urgence. Quelqu'un sait peut-être que nous sommes ici?
Flocon. N'attendons pas le dégel. Oh non. Allez, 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 allez. Ah! Évidemment, c'était la dernière batterie. Comment j'ai pu ne pas y penser? Sans courant, on est foutu. Il doit bien y avoir un moyen. Réfléchis, réfléchis, réfléchis. Il me faut juste un peu plus de temps. Ah, le courant! Flocon! Quoi? Non! Flocon! Pourquoi? Merci, mon ami. Waouh! Allez, allez, allez! Winston, oh bon sang! Allez! L'opinion a considéré qu'il valait mieux se passer de nos services. On nous a même qualifiés de criminels. Ça a totalement pulvérisé notre famille. Mais regardez autour de vous. Nous ne pouvons pas rester les bras croisés. Nous devons passer à l'action. Nous pouvons influer sur le cours des choses. Le monde a besoin que nous l'aidions, plus que jamais. Vous vous joignez à moi. Oui, Winston. Je me joins à toi. Contente de te revoir, Flocon. En route pour l'aventure.